Pnawn da, chroeso i Gerlam Cymru. Yr ail sesiwn o ffiseg y pnawn yma. Unwaith eto bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, lle bydd John Williams yn mynd trwy'r cynnwys. Os oes gennych unrhyw gwestiynau, defnyddiwch yr adran holi ac ateb, a byddwn yn ymdrechu i ateb eich cwestiwn yn ystod y sesiwn. Bydd y sesiwn yma'n cael ei recordio, gyda recordiad ac unrhyw adnoddau yn cael ei uwchlwytho ar wefan e-ysgol yn adran Carlam Cymru. Pnawn da, dyma yr rhestr o'r cynnwys ar gyfer y 4 sesiwn. Hwn ydy'r ail sesiwn. So os edrych ar y sesiwn gyntaf, da ni wedi edrych a cefnogi gwaith am egni a gwaith. A tro yma, fyddwn ni'n mynd ymlaen i rhan gyntaf 1 o'r maes llafur sef mudiant, a wedyn y rhan ail o mudiant sef grymoedd. So mae'r rhan gyntaf yma mor bwysig ar gyfer yn y rhan tro nesaf. Mae yna hefyd adnoddau wedi cael ei uwchlwytho yn ôl yn y Gwanwyn. Mae heina efo adnoddau debyg yn enwedig yr cyflwyniad yma rwan, ond mae'r gwaith i hyn yn wahanol, a beth sy'n bwysig dwi'n meddwl ydy, ella bod hwn yn un da, lle byddwch chi ella stopio'r fideo, a bod chi wedi cael gafal ar y dogfen geith ei uwchlwytho efo'r fideo yma, sy'n cynnwys lot o gwestiynau, a beth sy'n syniad da ydy bod chi'n gweithio trwy'r gwestiynau fel dwi'n siarad, a wedyn fyddwch chi'n rhoi pause ar y gwaith, oherwydd mae gennym ni ella rhyw awr a hanner, 2 awr o gwestiynau yn cael ei roed mewn 45 munud. So ella bod yn syniad felly i chi gael y gwaith yma allan. Weithio mae'n handi defnyddio 2 dyfais, mae gen ffôn, y cyfriadur, neu ella bod chi eisiau printio nhw, mae hynna fyny i chi. Reit, so, yn ddechrau ffwrdd, yn edrych ar ail rhan y fan hyn. Dyma y maes llafur, fath o'n i'n deud, os ydych chi eisiau stopio'r fideo ar unrhyw adag, croeso i chi wneud. So dyma dwi'n gael yn bwyntio ar heddiw yma. Hwn ydy'r gwaith sylfaenol. Pan dwi'n deud sylfaenol, dwi ddim yn feddwl a haen, dwi'n golygu na hwn ydy'r gwaith da chi angen ar gyfer dall unrhyw beth ar llyfrau 1, topics 1, topics 2 a topic 3. Sef rili mudiant, grymoedd ac egni. Os na ydych chi wedi gallu dall y rhan gyntaf, mae'r rhan ail a trydydd a pedwerydd os ydych chi'n gwneud triphlyg yn anodd ofnadwy. Mae hwn i gyd yn hyn sylfaenol, heblaw am un peth sy'n mewn bold fan hyn, sef fyddwch chi weld yna o pellgar sy'n cael ei deithio wrth gweithio allan ar nebedd graff, mae hwnna'n rhywbeth gwahanol. Dwi'n hwnna'n rhan uwch. Reit, da ni'n ôl i hwn, da chi wedi gweld y tanhawydau sawl gwaith yn siŵr. Dwi'n trio funud, ella trio rhaid o beiro i weithio. Dwi'n cweith yn gweithio, ond na i ddefnyddio safle'n gwahanol. So, os nwch chi edrych ar yr taflen, rydw yma'r hafaliadau, i weld lleda ni, ac i ddall lleda ni, mae yna 3 topic nes i sôn amdan, ar gyfer y dwbl di hwn. Mae yna 4 topic mudiant ar gyfer y triphlyg. Yn fan hyn, mae'r topic gyntaf da ni'n edrych ar heddiw yma yn mynd o'r hafaliad top yma lawr i fan hyn. Wedyn, mae yna hafaliad arall wedyn, mae gennym ni y rhan 2, a dyma'r rhan 3 lawr at y gwylod. Springs ydy'r 2 yma, felly maen nhw wahanol i mudiant, ond fyddwch chi ddefnyddio sling fel rhyw fath o catapult weithiau, a wedyn fyddwch chi'n mynd yn ôl i'r gwaith yma, a dwi wedi gweld hynna ambell i gwestiwn. Ond prin di cwestiynau ar hyn o bryd, oherwydd mond 2 arholiad blwyddyn 10 dwbl sydd wedi bod, a 2 arholiad blwyddyn 11 dwbl. So felly 4 arholiad fyddwch chi chwynnu drwy os da chi yn chwynnu trwy gwaith yma, achos mae'r gwaith yma yn gwaith dwbl a triphlyg yn fan hyn. Yn amlwg, os ydych chi'n gwneud triphlyg, fydd yna'n fwy hafaliadau yma. So fel ni'n sôn gyna, os na ydych chi'n dall y rhan yma, mae'r rhan yma ymlaen wedyn yn anodd iawn. So cyn cychwyn, beth dwi eisiau gwneud ydy, dwi eisiau talu sylw at be ydy'r hafaliadau yma. So i ddechrau gwneud hafaliad, a brawddeg di'r ddau nesaf. So, hafaliad yma di buanedd ydy pellter yn y amser. So mae buanedd a cyflymder union yn un peth os da chi eisiau bywyd hawdd o feddwl amdan yr gwaith yma. Yn Saesneg, speed and velocity. Ond mae yna chdi bach o newid iddo fo. Os da chi'n gwneud triphlyg, mae'n rhaid i chi bydd y gwahaniaeth.
Os ydych chi'n gwneud dwbl, byddai'n edrych yn munud ar rhywbeth yn o scalar a vector, a dyna di'r unig gwahaniaeth rhwng nhw. Ond really, os ydych chi'n meddwl amdano'ch rhywun yn defnyddio'r gair cyflymder a bianedd, yr un peth ydi o ran yr hafaliad yma. Okay? Mae'n chdi bach o wahaniaeth yn mynd i fod yn y triphlyg, ond helpu chi feddwl. Mae beth dwi'n dweud ond ddim yn gywir, ond mae'n handi meddwl fel hyn ar gyfer gael marcio mewn arholiad. Reit. Mae cyflymiad neu arafiad, mae'n bwysig, mae'n ffastach neu mae'n slofach. Okay? Accelerate neu decelerate yn golygu newid mewn cyflymder yn amser. Be mae'n golygu ydy y cyflymder mwyaf am gyflymder lleia a gael gwahaniaeth rhwng nhw a rhannu wedyn am amser. Fel ydych chi'n gweld unwaith eto, mae gen i symbolaf yma. Symbol di hwn, Saesneg a Cymraeg. So A am acceleration, y cyflymiad. Delta V, delta di change, V di velocity. So change in velocity rhan o T time. Okay? So da hafaliad di hyn. A wedyn yn ola, dim hafaliadau di hyn. So dwi wedi sôn yn sydyn amdano y peth. Cyflymiad ydy graddiant graff cyflymder amser. Be mae'n golygu ydy, os gyda ni graff sy'n dechrau a mae gennym ni velocity, time, a mae gennym ni llinell fel yma, a nhw'n alw hwnna'n A, a chi llinell fel hyn, a nhw'n alw hwnna'n B, be dyn ni'n wybod ydy, mae cyflymder B yn uwch, a rhywbeth y graddiant yn uwch. Mae'r llinell B fwy serth. Hwn ydy prif beth ydych chi'n gwybod hwnna. Yn anffodus, ar gyfer haen uwch, illa, bod yna jans, bod yna linell sydd yn gromlin, sydd yn curve. Os mae hynna'n digwydd, a maen nhw'n rhoi pwynt i chi, fe rhaid i chi wneud tangiad, tangent, a fe rhaid i chi wneud triongl ac yna gweithio allan graddiant. Okay? Dwi ddim yn mynd i fynd dros hwn heddiw, oherwydd mae hwn yn rhywbeth haen uwch yn unig, a hefyd yn rhywbeth lle sy'ch chi'n gael yn eich gwaith yn mathemateg. Ond pan ydych chi'n gael llinell efo cromlin, da chi'n gwneud un o'r un peth, os ydych chi'n gwneud y fama, ond mae rhaid i chi gael llinell syth, rhaid i chi creu llinell syth. Okay? Fatha dwi wedi creu fan hyn ar y dot yn fanna. Reit. O dan efo, mae hwn yn haen uwch, ond eto mae'r haen uwch wrth wneud y hafaliadau, neu wneud yr sym, ond ydych chi angen gwybod hwn yn hael syml hefyd. Mae pellter ysgolhedeithio yn hafalu arwynebedd o dan graff cyflymder amser. So os gynnu graff fel hyn, be bynnag ydy'r arwynebedd, dwi'n lliwio fan'na, dyna faint o bell mae wedi teithio. A nhw'n ei drafod hwnna heddiw. Reit. Pethau sylfaenol pwysig da ni angen deall i helpu ni efo'r gwaith yma ydy, da ni'n gorfod adnabod unedau y hein. Okay? So dwi'n mynd trwy unedau pwysig ar gyfer yr rhes yma, ac eich gan atgoffa chi eto yn yr rhan ail o'r gwaith yma. So, mae pellter mewn metrau, ac yn Saesneg da ni'n gwneud yr unedau yma, so mae amser mewn eiliadau sef S, a felly mae bianedd yn metr pob eiliad, meters per second. Ella bod ni wedi arfer efo ceir mynd miles per hour o falle. Reit, yna mae cyflymiad, maen nhw'n licio gofyn beth uned cyflymiad. Wel mae cyflymder, un o'r peth o bianedd ydy, yn ôl beth dwi'n newydd ddeud, yn metr bob eiliad, a mae amser yn eiliadau. Felly, rwan, mae hwn yn metr pob eiliad, mae hwn yn metr bob eiliad. A felly, dyn ni'n dweud metr pob eiliad sgwar. Mae hynny'n golygu bod bob eiliad fydd y bianedd yn codi metr bob eiliad ychwanegol. Okay? Peidiwch a defnyddio'r dau yma mewn hafaliad, dydy hwn yn golygu sgwario dim byd. Yr unedau di hwn. Okay? Reit, dim ar gyfer y gwaith heddiw yma, ond mae'n bwysig gwybod bod yr grym mewn niwtonau a bod mas mewn kilograms ac eto cyflymiad metr bob eiliad sgwar. Okay? A mae pwysau un o'r un peth ar ddod uwch ben, so gyda chi niwtonau, achos mae math o grym, kilograms, a felly fysa cyfdymais disgyrchiant gallu bod yn hwnna hefyd. Yn ôl wedyn o dan fama, da ni ar y gwaith egni, gwaith, oedden ni ar wrth dwytha, a beth sy'n bwysig cofio fama ydy, newid mewn egni potensial, nes i sôn am hwn wrth dwytha neu tro dwytha, mae'n rhaid mewn joules. Mae egni kinetic hefyd yn egni yn amlwg, joules, a beth sy'n bwysig am gwaith wrth dwytha oedd bod chi'n dall bod gwaith hefyd yn joules mewn math o egni. A na i adael y gweddill unedau am y tro. Reit, yn ôl i fan hyn, beth sgwnnw ni nesaf ydy
darn bach o'r syllabus sydd eitha newydd. Dwi heb gweld cwestiwn o'r funud, a ddechrau wedi methu cwestiwn. Maen nhw'n licio gofyn, neu licio gwybod bod chi'n dallt beth i gwahaniaeth rhwng scalar neu scalar a vector. Reit, y gwahaniaeth syml ydy, os yn edrych ar, dwi wedi trio rhoi par nhw dros ei gilydd, beanedd a cyflymder. Yr unig gwahaniaeth ydy, mae'r scalar hefo maint yn unig, mae'r vector hefo faint a cyfeiriad. Enghraifft, os ydych chi'n gallu gweld o'n y maws, dwi just sgwennu ar hwn, ond dwi'n methu cael ei weithio hyn o bryd. Reit, gadael yma. So, mae'r beanedd, mae'r beanedd, os gallu dweud bod rhywbeth yn teithio 5 metr bob eiliad. Ond felly fod cyflymder yn 5 metr bob eiliad i'n chwith neu 5 metr bob eiliad i'r dde. Weithiau, pan ydych chi'n gwneud eich waith triphleg yn ymwedig, be ydych chi'n sylwi ydy, os mae gennych chi rhywbeth yn teithio'r chwith a bod o'n 5, a bod yn teithio'r dde a bod o'n 4, dyna fysa beanedd o, ond mae gyflymder o yn mynd yn 5 a -4, oherwydd mae cyflymder efo cyfeiriad, tydi beanedd ddim. A dyna sy'n od de, os dwi'n teithio rownd mewn cylch fel hyn, dwi'n rownd mewn cylch ar yr un beanedd, dwi ar beanedd cyson. Ond dwi ddim ar cyflymder cyson oherwydd dwi'n newid cyfeiriad. Mae vector fi'n newid trwy'r adag mewn cylch. So dyna pam mewn ffordd, os ydych chi'n mynd mewn cylch ar un cyflymder, ydych chi'n actually cyflymu, ydych chi'n accelerator. Reit, tydi hein ddim yn paru, mae'r un top mewn paru, a mond i bobl triphleg eich sa'n dallt hwn. Mae pellter a dadleoliad. Fyswn ni'n trio dysgu 2 o hein. 2 hawdd i gofio ydy, mae beanedd a cyflymder, mae beanedd yn scalar, a mae cyflymder yn vector, a ella amser a cyflymiad. Mae'n un da. Dydy hyn ddim yn paru, cofiwch, mae amser a cyflymiad yn hollol wahanol. Reit, so fel ydych chi'n gweld yma, mae'n mwy amlwg, amser, egni, mas, tymheredd ella. Mae hein i gyd yn pethau, da chi just yn gallu mesur nhw, da chi'n methu cyfeiriad. Mae bod yma'r ochr dde'r vector, mae hein efo cyfeiriad hefyd. So mae grym yn mynd i'r chwith, yn mynd i'r dde, mae pwysau yn mynd i lawr fel arfer, a dyma cyflymiad neu cyflymder, mae hein i gyd efo cyfeiriad hefyd. Mae'n bwysig gwybod hwn, oherwydd os mae cwestiwn di fyny 1 neu 2 farc, da chi eisiau gael allan o'r ffordd. Fel arfer os mae'n gofyn reit yn dechrau'r papur, neu reit yn dechrau'r cwestiwn am mudiant, a da chi eisiau gallu gael hwn, so bod hyder chi'n iawn ar gyfer gweddill y papur. Reit, so, dwi wedi bod so hwn efo chi unwaith, so na i bethu'r un yna, ac yr un yna, neu dangos hwnna chi ar bapur gyna. Reit, dyma graff. Peth gyntaf sy'n ei wneud efo graff fel hyn ydy edrych ar yr echelinau. Sori, da chi'n methu gweld yr echelin gwylod yn iawn, oherwydd ella boch iawn, mae sgrin fi ddim yn dangos, so mae sgrin fi'n dangos rhywbeth gwahanol. Ond ar hyd y gwylod mae amser. Ac os da ni edrych ar hwn, ella na i symud allan i fama i ni gael gweld hwnnw well. Ar y gwylod hwn, da ni'n gweld bod yna amser ar y gwylod. Os da ni edrych ar hwn fath amser ac pellter, mae graff yma wahanol iawn o beth ni arfer efo. Tydi hwn yn dod i fyny'n aml o gwbl. I ddechrau fe, ni'n ganolbwyntio ar y llinell coch yma. So, lle mae'r maws rwan, Reit, so os ydych chi'n edrych ar y pwynt ar y llinell coch, lle mae'n 2 ag 1, be sgwn ni fanna ar 2 ag 1 ydy, mae gen ni, os ni'n gweithio allan y cyflymder, mae'n 2 rhan efo 1, sy'n gwneud 2. Ffeindiwch pwynt arall i'w chi fyny ar y llinell coch, 4 rhan efo 2. Os ydych chi 4 rhan efo 2, mae'n eto yn gwneud 2. Sbiwch ar y top llinell coch, 8 rhan efo 4, 2. So er bod y llinell coch yn mynd i fyny, beth sy'n anodd dallt ydy, bod hwn yn teithio ar cyflymder cyson. Constant speed mae'n mynd ar. Wedyn, mae'n aros yn llonydd am 1, 2, 3 eiliad, a wedyn mae'n teithio yn y nôl. Cwestiwn mae'n licio wneud ydy, so mae'n licio deitha chi, mae wedi teithio 8 metr mewn 1, 2, 3, 4 eiliad, plotiwch graff. Mae'n mynd yn styc yn ôl, sut dwi'n gallu plotio graff heb dim gwybodaeth o gwbl. Wel, syml iawn, da chi roed 1 dot i fewn, lle mae'n deud 2 a 4, a wedyn mae'n llinell syth wedyn trwy dim. Cwestiwn arall sy'n lygo gofyn ydy, sut ydych chi'n gwybod bod y cyflymder yn uwch ar y llinell glas? Os ydych chi'n gallu deud yma oherwydd mae'r llinell fwy serth, neu gyda fo graddiant mwy.
Ond mae'r graff yma'n bryn, fel arfer chi ysgol yn neud graff fel hyn, wrth roed un dot i o'n lle sydd trwy dim. Reit, mae graff fel hyn wedyn, hwn dwi'n fynd yn arfer efo. Mae cyflymder ag amser, so velocity yn Saesneg. Eto ar ochr y maws, mae'r cyflymder i fyny, a mae'r cyflymder yn gyson, cos mae'n llinell sydd. Ja, mae'r cyflymiad yn gyson, sori. Mae'r cyflymiad. So, cyflymder yn i fyny. Wedyn, mae'r cyflymder yn aros un o'r un peth, a wedyn mae'r cyflymder wedyn yn llai. Ond rhywbeth yn y llinell sydd, mae hwn efo cyflymiad cyson, a mae hwn efo arafiad cyson. Os mae yna cromlin, fyddwch chi anwybyddu'r cromlin a dal wneud sums a dal gael marcia, fel nwch chi weld wsos yma ella, wsos nesaf, neu fyddwch chi'n wneud tangiad neu tangent os oes angen. Be sy'n bwysig am y graff yma ydy dall bod yna 3 rhan i'r graff. Cyflymu, peth cyson, ac arafu. Felly, os yna gwestiwn yn arafu, a bod chi'n gweld y maws yma efo'r rhif fatha 15, byddwch yn ofalus, heb di arafu am 15 eiliad, mae di arafu rhwng y pwynt yma ac y pwynt yma. Beth pwysig yn edrych ar ydy, arwynebedd o dan y graff yma ydy'r pellter ydych chi wedi deithio. Fel ydych chi'n gweld, mae hwn fatha trapesiwm, ond beth sy'n ni'n neud fel arfer ydy, i wneud yn siŵr bod ni'n cael marcia, mi fysa ni'n hollio mewn i siapia. Allan syth i lawr y fama allan o'r maws, allan syth lawr y fama, fysa ni'n rhaid triongl, petrial a triongl yn ni, a ni'n weithio allan arwynebedd o hwnna. Dyma ni enghraifft. So, os dwi'n awdrefnu'r fformula o bianedd, pellter ag amser, fydde weithio allan pellter drwy lluosi bianedd o amser. Dwi'n hoffi gofyn hyn mewn dosbarth, dwi'n gofyn, reit, faint o bell maen nhw wedi teithio. A da ni'n cael atebion yn mynd, wel, 5 metr bob eiliad a 10, felly 5 llys o'r 10, yr ateb di 50. A wedyn dwi'n gofyn wrth dosbarth, wel, tw'n nhw ddim yn teithio 5 metr bob eiliad tan y diwadd. Ond yn teithio 4 metr bob eiliad am chydig a 3 a 2 yn y blaen. So wedyn cwestiwn gofyn ydy, be di cyflymder cymedrig? Iawn, so mean velocity. A dwi'n meddwl bod yn stuck. Be di mean velocity yma ydy? Velocity dechrau, velocity diwadd, adio nhw a rhannu efo 2. Dyna sy'n gallu gweithio allan bianedd cymedrig mewn graff fel hyn. So dim, adio 5, rhannu efo 2, 2.5. So felly 2.5 lluos efo 10, a mae hynna'n gwneud 25 i ni. Ond, yr opsiwn da ni eisiau edrych ar heddiw yma ydy, yr arwynebedd o dan y graff. Triongl ydy hwn. Felly, 10 lluos efo 5, 50, rhan efo 2 oherwydd y triongl dio, a dyn ni'n cael atab o pellter yma o 25 amdan y graff yma. Reit, be nhw'n ni wneud wan ydy, nhw'n ni edrych ar rhai'r cwestiynau. Nhw'n ni ddechrau ffwrdd o'r rhai cwestiynau eitha haws, a dyn ni'n symud ymlaen wedyn i'r rhai sydd yn ola. So fel dwi'n dweud, mae'n haws os gynnach chi hwn o'ch blaen chi, bod chi'n pausio'r fideo a gael gychwyn fel dyn ni'n mynd ymlaen. Reit, so cwestiwn fysa hwn ar papur sylfaenol yn gofyn, dechrau chi ffwrdd efo cwpl o bethau fatha unedau. So mae hynny o bwysig bod chi'n dall unedau yma hyn. Reit, mae yna ffyrdd gwahanol feddwl hefyd does. So os da chi'n meddwl, dwi'n mynd siŵr arafiad yr un gyntaf, mae'na rhai pethau da chi'n amlwg yn gwybod. So amser, da chi'n gwybod amser ydy eiliadau. Pellter mewn metrau. So da chi lawr i ddau yma. Bianedd cymedrig, weithio mwyn alluchio bobl. Mean speed neu mean velocity. Mean speed ydy hwn. Wel, speed ydy o'r diwedd y dydd. Speed ydy speed. A felly, yr arafiad yma fysa metr bob eiliad. A maen nhw'n lygo gofyn, so nwch siŵr bod chi yn adnabod yr unedau yna. Reit, mae gen ni graff. Eto, dyma be ni'n trio ddysgu fama i chi ydy bod rhan yma o dim i 10 mae rhywbeth yn digwydd. Wedyn, o 10 i 50, rhywbeth arall yn digwydd, a wedyn o 50 i 80, rhywbeth arall yn digwydd. Reit, so'r ffordd da ni'n licio dysgu hwn ydy, neu ffordd mae'r llyfr yma'n diweithio ydy, pan da ni'n meddwl amdano fo, gan ni'n ysgrifennu teitl mudiant. A be mae mudiant yn golygu yn Saesneg i motion, da chi'n gorfod meddwl mond 4 peth sy'n ei wneud. A na i roed nhw efo'i gilydd, fedrwch chi fod yn llonydd, ddim yn symud. So chi'n gallio'n yn teithio'r bianedd cyson. Neu sa chi gallu fod yn cyflymu.
neu arafu. So, pan y gwestiwn yn gofyn amdano gair mudiant, peidiwch a trio dweud bod yn fwy neu mynd yn llai. Mae hwnna'n ateb da iawn i lot o gwestiynau os da chi'n stuck. Ond mae mudiant un o hein ydi o. Mae rhaid chi ddeud bod y bianedd bod o'n cyflymu, bod o'n arafu, bod o'r bianedd cyson neu bod o ddim yn symud. So yn fan hyn yn y graff, mae'r rhan gyntaf ma'n cyflymu, mae'r rhan canol ma yn bianedd cyson, a mae'r rhan ola yn arafu. Mae disgwyl i chi, ar gyfer haen uwch yn enwedig, os da chi'n defnyddio'r gair cyflymu, fe disgwyl chi weithio allan dweud faint. Os da chi'n dweud bianedd cyson, mae disgwyl chi ddweud chdi bach mwy fel bianedd cyson o 10 i 50, so 40 eiliad ydy, ar 40 metr bob eiliad. A wedyn yn ola, mae yna arafiad o 50 i 80. O byddwch, jyst cofiwch de, pan ydych chi'n unrhyw hafaliad yma, 50 i 60 i 70 i 80, da chi'n mysio yn y 80, da chi'n mysio yn y 50, da chi'n mond yn sôn yn 30 eiliad mynd i arafu amdan. So mudiant y syml, cyflymu, bianedd cyson ag arafu. Reit, ysgrifennwch yr amserau pan oedd y cyflymder yn 20. Iawn, so sut da ni'n neud hwn ydy, da ni'n cael lluniau sydd fel arfer efo pren mesur de, a sy'n ar draws o'r 20 yma na. Mynd ar draws o fanna, a da chi'n gallu croesi llunella, a fyddwch chi weld yn sydd faint ydi o fan yna. Pan da ni'n sbio de, da ni'n gallu gweld bod ar 5 eiliad, a dim yn lot o'n stopio wedyn, ond mae'n deud amseroedd, iawn, neu times, mae'n deud plural yn Saesneg, a wedyn os da ni'n sbio dan, mae hwnna rhwng 60 a 70, felly 65. Fyrst yn licio bod chi'n deud eiliadau hefyd, iawn, so bod o'n digon clir bod ni'n gwybod beth i be. Reit, ymlaen i cwestiwn nesaf. Reit, da chi wedi cael cyfle yn hyn o'n blwyddyn 10. So chi wedi gwneud arholiad blwyddyn 10 ella bod chi wedi gwneud arholiad blwyddyn 10 a bod ni'n gwylio fideo mewn rhywbeth arall. Da chi wedi arfer mynd i slaen 2 i nôl hafaliad. So mae'n deud arafiad neu cyflymiad, ond arafiad mae hwn yn deud. So da chi'n edrych at hafaliadau chi, da chi'n gweld rhywbeth fel hyn. Da chi angen dewis yn call rwan. Okay? So yn amlwg, da chi'n gwybod, bod ni'n sôn amdano'n uchel i fyny yma, cos da chi'n gwybod bod ydy'r gwers yma amdan hwn. Ond mae yna gyflymiad yn arafiad lle eraill hefyd. So da chi'n edrych, mae'n deud cyflymiad yn fama. So da chi'n rhoi meddwl wrth eich hun, ydy hwn yn addas? Ydy o'n sôn am grym ac ydy o'n sôn am mas? So weithiau mae o, so mae eisiau penderfynu ydy hwn yn iawn. So os ysgrifennu yma, grym, mas a cyflymiad. Sa'n sôn am grym, ond mae yna bianedd a cyflymder. So mae hwn yn gweithio. So ffordd swn i'n neud hwn bob amser ydy, trwy sgwennu'r hafaliad allan yn glir. Pan ydych chi'n hyderus, so chi'n gallu gwneud y lot llai. Ond os ni'n sgwennu cyflymiad neu arafiad, iawn gyda a fod yna acceleration arafiad am wan, mae'n newid yma'n cyflymder rhan o amser. Reit, da chi'n dewis hafaliad chi, da chi'n gwneud dipyn o waith hyd yn hyn, ond da chi'n cael dim marc. Da chi'n tynnu rhif am allan so bod yn neidio allan o'r papur. So 15, dim a 5. So newid yma'n cyflymder ydy 15 a tynnu dim. So 15, rhan o amser 5. Reit, gewch chi wan sgwennu 5 yn fama a gewch chi dal marc. Okay? Oherwydd, da chi wedi wneud hwn ydy'r tic. Da chi angen rhoi eich gwaith cyfrifo, oherwydd os da chi'n gwneud camgymeriad efo cyfriannau lle beth bynnag, ella bod chi wedi llosi fo, ella bod chi wedi sgwennu 45, dwi'n yn gwybod, iawn? So newch yn siŵr bod chi'n dangos gwaith cyfrifo efo pob yn gwneud camgymeriad. Reit. Bianedd cymedrig, nes i sôn dan hwn o'r graff do. So bianedd cychwynnol, bianedd terfynol, rhan efo 2. So bianedd cychwynnol, mae'r caren teithio ac yn arafu, so yn fama mae 15, a bianedd terfynol yn dim, cos wbeth sy'n stopio, weithiau mewn papurau neith o ddim deud dim wrthach chi, a da chi'n gorfod gweithio fo allan oherwydd bod rhywbeth yn stopio, a wedyn rhan efo 2. So yna'n dod â chi ateb o, 7.5. Reit, cwestiwn arall, sylfaenol. Just, ystod eiliad, jyst yn ôl, gyda mesur.
Iawn. So fan hyn, mae'n dysgu chi blotio graff. Okay? Wel, dwi'n eisiau chi gwylio fi'n plotio graff, so dyma un dwi wedi paratoi o blaen. Fel arfer yn ffiseg, dyn ni bob tro'n deud, plotio'r graff, mae'n mynd yn llinell syth neu cromlin, do not connect the dots, peidiwch yn gysylltu dots. Ond efo graffau mudiant fel hyn mae plotio nhw. Okay? Byddwch yn ofalus, byddwch yn ofalus iawn efo rhifa y trefn o mynd. So, os da chi'n sylwi fyna patrwm, please bych yn dilyn y patrwm ar y weithiau wnaethon nhw newid y patrwm hwyrach ymlaen. So, 60, 80, 100. Gwyliwch allan bydd yr rhif nesaf ddim yn 150. Okay? Just gwyliwch allan, maen nhw'n licio gael chi yn rhoi'r rhif yma fewn a wedyn newid o munud ola. Cwestiwn o'n de, pellter amser ywn. Mewn graff chwyliwch am eich elin. Os o'n yn cyflymder, mae'r cyflymder yn fwy. Ond pellter amser ywn. Ond mae'n odd, achos da chi eisiau dweud mae'n rhywbeth yn fwy, ond ar y funud de, benedd cyson di hwnna, constant speed ydi hwnna. Oherwydd de, os nhw'n chi pigo pwynt yna, a rhannu pellter o amser, neu rhannu pellter o amser, da chi'n cael un atab. Mae'n gofyn i chi yma, be di bianedd yn ystod o 40 eiliad cyntaf. So o fan hyn i fan hyn, be di'r bianedd. Eto, nôl hafaliad a copio fel awr. So yma, mae'n amlwg beth ni'n ddewis, yr un reit yn top. Bianedd ydy pellter o amser. Os da chi'n hyderus, ella da chi'n gallu sgwennu B ydy P rhan efo A. Os da chi ddim, a bod chi'n dechrau heb gael llawer o marfer, ella mae eisiau sgwennu be di ystod nhw. Okay? So, y pellter sgynna ni ar ôl 40 eiliad ydy 200, a amser mynd wedi digwydd ydy 40. Felly'r ateb ni'n gael ydy 5 fan'na. Reit, mae cwestiwn o'n gofyn de, a mae'n ti ydy'r beiciwr ddim yn symud. Faint o amser ydy'r beiciwr ddim yn symud o gwbl. So, os da ni edrych ar hwn, dio ddim yn symud o fan'na i fan yna. So, os da ni'n gwybod hynna, faint o amser ydy hwnna mewn gofyn. A rhwng 40 a 100, mae yna 60 eiliad wedi bod yn fan'na. Right. Cymharwch bianedd y beiciwr yn y 40 eiliad gyntaf gyda'r 40 eiliad ola. So, cymharwch. Nw'n ni edrych wedyn, rhowch rheswm. So pan da chi'n cymharu, da chi jyst yn deud, mae un yn fwy na'r llall, neu maen nhw'r un peth. So os da ni'n cymharu wan de, bianedd y beiciwr, mae gen i bianedd y fanna a bianedd y fama. Pa un da chi meddwl ydy'r cyflyma? Ac yr ateb ydy yn yr 40 eiliad olaf. So, yn fanna, so ni'n gallu sgwennu rhywbeth tebyg i bianedd uwch am y 40 olaf. Cymarwch bianedd y beig. Byddwch yn malas, cos da chi'n darllen y cwestiwn, dwi wedi sgwennu brawddeg, so mae'n iawn. Cymarwch bianedd y beicwr yn y 40 eiliad cyntaf a'r bianedd. So yn fama, mae rhaid i chi wneud brawddeg. Chewch chi ddim deud mae'r bianedd yn fwy, achos ella bod yr arholwr ddim yn siŵr beth chi'n sôn amdan. Mae eisiau yn glir. Os mae'n deud, cymarwch bianedd y beiciwr yn y 40 eiliad olaf yn unig, ella sa chi'n deud mae olaf yn fwy, sy'n yn digon glir. Ond yn fama mae'n sôn amdano ddau, so fyswn i'n licio bod chi wedi deud, fydd yn glir, uwch am 40 eiliad ola. Be di'r rheswm amdan hyn, iawn? Os da chi'n gwybod hyn ydy, iawn? Achos da ni'n gwybod os bydd o'n pedlon ffast o'ch da be, dyna ddim yn atab, mae'r llinell yma fwy serth, okay? Neu graddiant uwch. Llinell fwy serth. Fyswn i'n licio hefyd bod chi'n deud llinell fwy serth am yr 40 eiliad olaf. Reit, so da ni dal ar y cwestiynau sy'n deud canol ffordd. Mae hwn ychydig bach yn oddach rwan. So mae hwn'n gwestiwn sylfaenol, ond ella sa hwn ar dechrau papur uwch. Okay. So mae hwn'n ei pel yn rowlio. Mae'r diagram yn dangos safleoedd y pel ar cyfnodau o 0.5 eiliad. Mae'n rowlio'r trac 10 metr. Mae'n cymeryd 0.5 rowlio A i B a 0.5 arall o B i C. Felly, mae'n eich gallu bach o ddychymyg yn ffiseg efo beth sy'n digwydd. Mae 0.5 yn fanna. Wedyn, mae yna 0.5 arall o fanna i fanna. Wedyn o fanna i fanna, mae 0.5 arall. Wedyn o fanna i fanna.
Mae 10.5 arall. Cwestiwn gyntaf gofyn, faint o bell mae'n teithio o A i E? So A i E, 10 di hwnna, dwi'n siŵr bych chi weithio hwnna allan, 9 hwnna. Reit, faint o amser mae'n digwydd o A i E? Wel, mae'n digwydd 10.5, 10.5, 10.5, 10.5. So felly mae'n digwydd 2 eiliad i fynd o A lawr i E. Be di bianedd? Reit. Defnyddiwch ofaledd gyfrif bianedd. Mae rhaid i chi ddefnyddio'r amser da chi wedi sgwennu'n fan hyn, neu 2. Okay? Chwch chi'n jyst gwneud rhifau fyny, ond mae'n bwysig bod yna rhif yn fama. So'r pellter ydy 9 rhannu efo 2, mae'n gwneud 4.5. Cwestiwn yn gofyn wedyn, nodwch sut mae'r diagram yn dangos fod y bel yn cyflymu wrth yn y symud. Pob yn dweud darllen o'ch y cwestiwn, ond mae'n rhaid chi atab y cwestiwn. Sut mae'r diagram yn dangos bod y bel yn cyflymu? Iawn. So meddwch bod chi'n sgwennu, sy'n pwrpas sgwennu mewn y ffastach, sut mae'r llun yn dangos hyn, o be mae'r llun yn dangos ydy, fel yn mynd lawr, beth sy'n wahanol. Mae yna fwy o wagle, mae fwy o gaps rhwng y peli. So sy'n sgwennu fan'na, felly fysa yna fwy o wagle, fwy o gaps rhwng y peli. Disgrifio sut fysa sylwedd y bel yn gwahanol, sa'r trac llai serth. So hwn di trac ni, a bod ni'n troi y trac fel hyn, so trac llai serth, wel, os da chi wedi dall bod y gaps yma fel hyn rwan, fysa yna llai o gaps, yna llai o wagle rhwng y peli os fysa'r llinell llai serth. Okay? So da chi'n sgwennu bler, dwi'n sgwennu yma. Dwi'n sgwennu teithio fwy o bellter yn yr un amser, bod yna mwy o gaps yn y gwlod, so yna'n iawn hefyd, ond mae yna llai o wagle, llai o gaps rhwng y peli, so nhw'n teithio llai yn yr un amser. Dyna sy'n gallu dweud yma hefyd. Reit, rwan da ni'n neidio i gwaith bach anoddach. Okay. Mae gen ni graff yn fan hyn, a mae yna sôn am mas. Reit, wwan mae'n sôn am mas, sy'n ni'n gallu ymlaen i grymoedd, dyna fydd yn edrych ar yn y rhan nesaf yn yr gwers nesaf fyddai'n neud wythnos nesaf. Okay. So, yn fan hyn, mae eisiau fod yn bwysig ond bod ni'n dall y mudiant. So, mae rhywbeth yn digwydd o fama i fan hyn, mae rhywbeth yn digwydd o fama i fan hyn, a mae rhywbeth yn digwydd o fama i fan hyn. Be di'r mudiant? Ydych chi allu deitha fi beth sy'n digwydd rhwng A a B? So, be sy'n digwydd? Ateb ydi cyflymu. Be sy'n digwydd rhwng B a C? Beirniad cyson. Be sy'n digwydd rhwng C a D? Arafu. Fe rei weld, mae'r llinell yma fwy serth na honna, a felly fysa hwn yn golygu bod yna fwy arafiad, so atab hwn yn fwy na hwn. Os da ni'n meddwl neu haen uwch, os da chi'n defnyddio'r gair cyflymu, dwi eisiau gwybod faint. Mae'n dweud cymaint o fanylion â phosib. Reit, so dyma bach over the top. So dwi eisiau dweud yma, rhwng dim a 200 eiliad, be sy'n digwydd? Cyflymu. Reit, dwi wedi sgwennu cyflymu, be ydy'r cyflymiad. Felly, nôl i fama, hwn di cyflymiad. Newid mewn cyflymder rhan o'r amser. Eto, dwi'n mynd yn gyflym wan. Da chi ddim angen mynd mor gyflym hyn, dwi'n chi stopio'r fideo neu beth bynnag. So, newid mewn cyflymder rhan o'r amser. Dwi wedi cheatio di defnyddio hwnna. Okay. Ac ai atab yn fanna. Felly, faint di'r newid mewn cyflymder? Wel, oedd o'n dim a mae'n 25. So 25 tynnu dim, 25. Faint o amser mae'n wedi digwydd? Wel, 100, 200, 200 eiliad. A wedyn rhoid yr rhif i fewn, a mae hwnna'n rhoi cyflymiad o 0.125 metr bob eiliad sgwar. Gret. Cwestiwn wedyn, a fysa pawb yn gwybod, os da chi wedi gwneud gwaith am grymloedd, be ydy y cyflymiad rhwng 200 a 500? Be di cyflymiad yma yma? So be di 0, dim. Dos am cyflymiad yma oherwydd bod yn teithio ar beirniad cyson. So mudiant, beirniad cyson, osa neis dweud faint fysa. Faint mae'r beirniad cyson o 25 metr bob eiliad. Reit, rhwng 500 a 600, mae'n arafu. Pan mae'n arafu, rhywun un peth eto, newid mewn cyflymder rhan amser, mae'n mynd o 25 i dim, felly newid i 25, ond tro yma mae'n neud o mewn 100.
a mae hynny'n gwneud dim 0.25 metr o beiliad sgwar. Felly yn gywir, mae'r cyflymiad yn fan hyn, lot mwy ochr yma, dyn gweld hynna o'r llinell serth heb yn dod wneud unrhyw fath o waith cyfrifo o gwbl. Dwi'n i fethu'r yn yma. No, ella fo'n not efo. Dwi'n jyst isio talu chdi bach o sylw yma de. So, yna yn eich bach o'r un yma, achos mae'n rhywbeth gwahanol yma. Disgwyliwch y bws yn ystod 70 eiliad. Wel, dwi jyst yn mynd i fynd â fo i B i ddechrau fe. So, yn fama, mae'n rhywbeth yn digwydd rhwng dim a 10, does? Mae'n rhywbeth yn digwydd rhwng 10 a 20, mae'n rhywbeth yn digwydd rhwng 20 a 30. So, be'n un sy'n digwydd? Wel, yn fan hyn, rhwng 10 a 20, mae'n benod cyson. Gofaint 5 metr o beiliad. Yna, rhwng 5 a, rhwng 10 ag 20, mae yna gyflymiad. A faint ydy'r cyflymiad yma ydy, so newid mewn cyflymder yn amser, eto, mae hwn ar gyfer haen uwch sy'n fi sy'n ddiog ddim yn sgwennu'r afael i gyd allan, achos mae'n trio mewn trwy gymaint o waith. Gallu? A newid mewn cyflymder yma ydy, a wan, mae'n 20 tynnu dim, ond na di, mae'n 20 tynnu 5, dydy. Dach chi wedi arfer, ella, dach chi wedi gweld y llinell yn syth lawr, ond mae'n 20 tynnu 5. So yn fanna, fysa fo yn 15. Rhannu efo 10, mae'n golygu bod 1.5 metr o beiliad sgwar. Felly, pan mae'n funud, os mae'n 20, a bod y llinell yn syth lawr i dim, y bydd cymedrig, beth sy'n rhwng 20 a dim ydy 10. Ond yn fama rwan, ar gyfer siap fel hyn, y bydd cymedrig ydy 20 plus 5 rhan efo 2. So byddwch yn ofalus, oherwydd fysa cyflymder cymedrig chi reit yn fanna. Hanner ffordd, iawn. Weithiau dwi'n dweud bod chi pinsio graff yn mynd ar draws fel a fysa hwnna'n rhwng 10 a 15, sef 10 ag hanner. Ond ydych chi'n neud ysam, 5 adio 20, rhan efo 2, gywch chi ataf o 12.5. Mae hwnna'n un ffordd arall weithiau allan benod cymedrig. Ond dwi'n sôn am hynna hwnna. Reit, wedyn rhwng 20 a 40, benod cyson, faint, 20 metr o beiliad. A wedyn, mae hwn edrych, os ydych chi'n tynnu tengad hwnnw, dwi'n gofyn iddo chi lle na'n byd. So yn hwn, dydy hwn ddim yn arafiad cyson, mae'n arafiad sydd ddim yn gyson oherwydd bod o'n gromlin. So fyddwch chi weithio allan ar arafiad cymedrig, really. Ffordd o'n hynna ydy, gyda chi pwynt yma na, gyda chi pwynt yma na, tua bedio. Achos dyna bydd oll a'ch chi'n gwneud yma na, a gywch chi farcio amdan hwn. So rhwng 40 a 70, mae'n arafu. A eto, newid mewn cyflymder yn amser, rhaid hafad yn defnyddio eto. A newid mewn cyflymder tro hyn ydy 20, tynnu dim, rhan efo 30, a mae hynna'n gwneud dim 0.67 metr o beiliad sgwar. Reit. Mae hwn yn da. Mae'n gofyn chi yma, yn ystod y 10 eiliad cyntaf, mae'n teithio 50 metr o beiliad defnyddio'ch wybodaeth i lunio graff pell amser. Hwn eisiau sôn amdan, di graff pell amser ddim dod i fyny o gwbl. Sa ddim tabl i chi a ddechrau plotio graff. Wel, yn syml, gyda chi echelin, dwi wedi plotio'n barod, a mae'n deitha chi 50 metr yn 10 eiliad cyntaf yn unig. So, yn y 10 eiliad cyntaf, 5 metr o beiliad am 10 eiliad. Mae'n arbennig cyson. So mae hwnna rhywun peth a graff yma. Mae'n deitha chi 50, 10, 1 dot a llinell syth trwy 0 wedyn, a ydych chi wedi gallu plotio graff yma yna. Mae cwestiwn wedyn yn gofyn chi faint o bell oedd y bws teithio rhwng A a B yn y graff? Rhwng A a B, cofiwch. So, os na i sbio nôl, mae A a B ma'n un. Ac be da ni'n neud ydy, os da chi'n edrych ar y faliad, mae hafod yna'n barod i fi, mae'n bianedd llys o amser, ond bianedd cymedrig. A sbiwch yma, bianedd cymedrig ydy 20, os mae'n 20, 20, 20, 20, 20. So, does ddim problem y bianedd yna o 20, oherwydd, os ni'n sbio ar wynebyd yn y graff, dyma da ni'n sbio ar beth ola yma rwan,
ydy, arwynebedd o dan y graff yma ydy petrial di siap hwn. Ydych chi'n gweld y petrial os dwi'n mynd fel hyn? So arwynebedd rhwng A a B, petrial ydy o. So ddim problem yma, a dyn ni'n llosi 20 fod 20 a cael 400. Reit. Un peth ar ôl i wneud, un cwestiwn anodd i wneud. Be ydyn ni'n wneud mewn sefyllfa fel hyn? A be ydyn ni'n wneud ydy, mae bianedd na fel ei pellter rhan o'r amser. Da ni'n rhaid hwn mewn triongl, pellter ar y top, bianedd, amser. A dwi'n siŵr bod ydy'r pellter a mewn bianedd lles o amser. Gret, hawdd. Faint o bell mae wedi deithio, dyna mae'n gofyn yma'n hyn. Wel, mae'n rhywbeth lle sef o 80, ond y problem sydd gen i ydy, dwi'n gwybod be ydy'r bianedd. Rhwng dim a 30, mae'r bianedd cymedrig yn, wel, 60, a dy dim rhan o 2 yn 30. A wedyn mae'n 60, 60, 60, 60, a wedyn mae'n dropio lawr wedyn o 60 i dim. So mae'r bianedd yn newid yn lot o weithiau. Felly, be ydych chi'n gorfod dysgu ydy, a mae ar pwynt 2 neu pwynt 3, sori, o'r hafliadau, y pellter o dan y graff yma, a'r wynebedd yma i gyd, ydy faint o bell mae'n teithio. Felly, cam gyntaf chi ydy hollwng mewn siapia. Dych chi'n gweld triongl a petrial. Os ydych chi'n sgwennu atab yma, mae'r atab tua 3,000. Os ydych chi'n sgwennu 3,000 lawr a ydych chi'n wrong, ydych chi'n cael dim, 0. So ydych chi angen trefn i ddangos gwaith cyfrifych i gyd. Fe sy'n labelu nhw'n A, B, C, oherwydd mae'r rhifau jyst gallu fod bach yn confusing. So, gweithio allan o nebydd A i ddechrau. Mae A yn driongl, a'i wilod o yn 30, a'i ychdar o yn 60. So 30, llosaf o 60, ond oherwydd bod o'n driongl, dwi angen rhan o 2. Mae B, yn gyfalu son bod o'n mynd, o ie, 65. Mae B yn 35, sef 10, 20, 30, 35, llosaf o ychdar o 60. Petrial ydi o, so mae'n iawn, so dwi'n angen gwneud dim byd arall. A wedyn mae C yn 15, so 10, 15, llosi efo ychdar o 60, ond triongl dio rhan efo 2. Os da ni hynna yn y calculator, be da ni'n gael ydy, da ni'n gael 900 metr, da ni'n gael 2,100 metr, da ni'n gael 450 metr. Mae yna 2 tic am hynna. Dwi'n gwybod pa rei, gyda'n ola di cyfanswm a dyn ni gyd efo'i gilydd sy'n gwneud y rhif yma. So, dyna fo am heddiw, a gobeithio croesawu chi nôl wedyn, ella wneud fwy o waith ar grymoedd sy'n dilyn o gwaith mudiant yma. Diolch yn fawr.